guys, good afternoon, good morning, good evening. We dey here for Amebo table and we still dey carry matter dey come as the matter dey come table. I remain the Magalicious baby one and I dey here with. What up, my people? In case you're meeting me for the first time, I go by the name MC Badness, or they call me son of comedy, Israel Talkative, online Zaddy. Today matter wey dey our table like this, wey we carry come, say make we chook mouth inside the matter. It is shock me because as a lady, 7 days to my wedding, I come come to make I come check my fiancé. I come come, I don come meet fiancé dey on top bed with another girl, and dey chop turkey on top bed. Me I say, ah, this matter, I no go just hear this matter like that. We need to chook mouth. At least maybe with this one now, e fit still help and change person out there. When you come meet your guy, because the girl dey ask now, say wetin she fit do now? Shey na make she go ahead with the marriage, abi make she stop? How many days to their marriage? Because it just remains 7 days. 7 days. To the wedding. Just 7 days, so she can become Mrs. and the guy can become Mr. You now as a guy now. Okay, ma talk for the matter, abi? Abeg, chook mouth inside this matter. But this matter concern you very well because you concern me. Yes, no, because na wait, am I the groom? Wetin concern me inside the matter? Make I first ask you. Maybe like your sister come back, come meet you, say, ah, see, oh, my brother, see wetin happen. Or maybe she come back, she dey very devastated. You come dey try to know wetin happen to her. She come open mouth tell you say, I just go to go check on my guy. Reaching there now, come meet him and one girl dey bed dey chop turkey. Which advice you go get to give your sister? Make she calm down, make she get patient. That's it, patient. They say the patient dog eat the fattest bone. 7 days to the wedding, na im we dey talk like this. Oh, 7 days to the wedding. You know wetin you wan spoil? First, people wey don buy cloth. Second, people wey say that they come chop. Wey say they don even dey ready say, ah, that rice, we chop am. Thirdly, the guy don spend money. They go don pay for hall. They go don pay DJ, pay MC, pay caterer. So all those money, we no fit collect am again. Make they do am. No. Wait, wait. You see, 7 days to the wedding, they can sort things out. They can iron things out. It's either make you go use Ogun swear. Say if you do am again for inside marriage, if you do am, make Ogun kill am. Or make you use Bible swear. Anything wey they believe in, make they use am swear. They fit sort, or make they just go sign. You know say if you don do court wedding, you don sign, you don sign with that. Once the guy, when the girl cash you your property, they will divide am into two. The girl go carry one, you go carry half. So if all those kind things dey, that's why no be everything that they use rush, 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 rush. Are you saying that you dey talk am now say you catch im husband to be with another? Okay, why be say all those girls wey be say they dey street, wey be say they dey do cho cho cho, they dey find person wey go marry them, and they dey follow person, they dey follow man wey don get like four wife, five wife, wey don get pikin, wey be say the man second born sef. This one never get wife. I just dey tell you. Okay, if to say na, wait, if to say na Alhaji, one Alhaji wey be say he wan marry. That one na Alhaji matter. Wait, mo talk reality. Okay, now you go advise your sister. Which one be the reality wey dey inside? Okay, talk. You go come advise your sister now say, okay, hence because you wan marry, Alhaji now get two wife. If she love Alhaji, follow Alhaji. Sure. If Alhaji is giving you peace of mind, please follow the peace of mind. Are you for real? I'm for real. So you, I'm for real. Make I just say you dey like you, or you wan dey among this guy wey be say na 7 days to wedding now you go dey, you just dey house. I no talk. Why you go talk say me? Because you no dey support him that way now. You dey encourage the guy say make the guy write down. I'm not encouraging the guy. Wetin the guy do bad? I fit beat the guy, I fit slap am for say. But make dem know the wedding, 7 days. To the wedding. To the wedding. 7 good days. Just 7 days. 1 week. Not 7 months o, 7 days. Just 7. 1 week to wedding. Just imagine say on Saturday is your wedding. On this Sunday you come see your, hey, wow, hey, wow. You like this now, because of just, well, how many minutes the guy wan use? 5 minutes. The guy don, akam don come. Everything, everywhere don burst. So they go. The least na be say make dem call the guy, make dem call family. Okay, guy, this thing wey you do no good. Okay, least the guy go say is the devil at work, devil use am. Normal na lie. Na but na wetin we dey do. If the girl now after wedding now, okay, hence you say make she no cancel the wedding. After wedding now, the girl come come back say, ah, guy, that thing wey me and you do that day now, e don result to something now. E don result. E don result to Okay, the girl wey the guy dey do something. The girl wey dey chop. He wan born him mama last born. He go born am for the house. So if you born the pikin uncle, 'cause that pikin na you get the pikin. Na me get the pikin. So if you born the pikin, make carry the pikin. Na me get pikin. No be me, I no be me get the girl. You don become second wife. But at least person wey dey do that kind thing wey be say you know say marriage, you go at least you go use protection. Okay. Every guy wey dey fornicate, they dey always get protection. Okay, our sister out there, our friend, you dey hear as the matter dey go. No cancel your wedding according to wetin this my guy dey talk for We will get plan to come chop. The wedding because he get plan to come chop rice inside this wedding. At least even if we no buy. And wetin make you go cancel this wedding now? The plan of him coming to come eat rice there, you know say you don as well cancel the plan. Imagine say we dey reach the venue, everywhere come dry. As he gets the mind to go eat rice, so other people sef still get plan as well to come make they come chop rice. But sometimes when we no dey think or consider wetin people go think about wetin go happen. Na your mindset. You know where you dey chook leg. You can work things out. No be today e dey happen. Out with this guy. No, na sit down. The guy is not the first person to cheat. No, na talk to the guy, talk to yourself, and come to one agreement. Say how will you do after marriage? What are you promising me? Are you sure you're going to continue this life or you stop this life? Or even if you're to do it, it's not time. Because some women will tell their husband, say, "Don't do it around my environment." Hey, that's a good woman, a responsible woman, reasonable woman. Advice they tell you say make you no do am because you no go expect your side chick dey stay your street and your wife dey for that same street. Only your chick know say yes, na your wife be that. And your wife don't know anything. Maybe if you even dey help the girl indirectly, but at the end, make she come find out say this girl wey dey always dey around me here na my husband side chick. Imagine how that woman go dey heartbroken. So men, make una sef, that thing wey dey under una two leg, make una dey control that thing very well. It's not controllable. Abeg, dey control that. How you go tell me say no dey control? Imagine one girl. Wait, make I tell you something. If na you catch your fiancé with another man inside hotel room, wetin you go do? Inside hotel room. Inside hotel room. Maybe the girl dey work for hotel. You catch your fiancé with another man inside hotel room. Inside hotel room. Wetin mean say go find go the hotel room? Okay. Wetin I dey find up and down? You dey hear how matter dey go. I see dem go talk. You no know all these guys. You see, I tell you, you know, all ladies go dey say control that thing. It's not controllable. You see, one day girl find me come house. I come dey talk the girl say okay. The girl dey tell me, ah, but you said you are educated. I say I am educated, but that thing wey dey, you no dey educated. You never see person wey go school wey say carry that thing come outside today, A for apple, B for ball. E never happen. So all this thing, forget. If this thing is working, this brain is not working. If this one is working, that one is not working. That's it. That's it. No, but we can control it. Guys, they get the way they fit dey control am. I'm not supporting guys cheating or cheating in a relationship. I'm not supporting that. It's wrong. It's totally wrong. Wetin you no go chop, no dey put am for nose dey smell am. Abeg, it's wrong. That is wrong. But say 7 days to you can't catch it. No, now it might be a mistake, and it might be the fault might be from the wife to be. Take it or leave it. So. Okay, we don't want know where the fault come from, but no sha cancel your wedding. No na sort things out and make sure that you continue with your wedding and put your wedding as well into prayer. Thank you guys. Like, Peace out. Share, subscribe. Yo, wow.